Azul, azul, ha-t-an ujardin. Kerrad Racid. Tettwalim, muqlet kan acḥal yecbeḥ, acḥal zeddig diɣenni. Atan xedmen-as même l'éclairage. L'éclairage, mu tettɣalaq diɣenni. Ma yella l'éclairage mbeɛd tɣelqem, ça ne sert à rien. Lmuhim, atan xedmen-t. Gazon partout. Yecbeḥ. D acu xedmen-as, une clôture. Tettwalim dagi. Mbeɛd, ma ad as-xedmen tiwwura. Malheureusement, d wagi d défaut, mais ilaq diɣenni. Xas c'est un défaut, ilaq, axaṭer ma ulac, ssefsaden, ssefsaden. Hata tura wakini, ha. Ulac d acu ara ḍeggren. Ulac d acu ara ḍeggren, ḍeggren lɛecc ar daxel. Subḥanak Allah. Mi qeɛdent, qeɛdent très bien. Tura tamdint n Tizi Uzzu tesɛa des jardins publics cebḥen, ttwaxedmen bien. Ncallah kan ad ten-uqmen, ad ten-ḥadren, ad ten-ḥadren. Ma ad ttruḥun ad ttɣiman dagini, ur ssefsaden ara. Voilà. Bdan ttruḥun-d yimdanen, ttɣiman dagi, ɛla kulli ḥal. C'est une bonne chose. Voilà. Dagi waqila d les jeux ara xedmen pour les enfants. هذه هي. Voilà. Tanemmirt, ar tufat. Nettkemmil la clôture dagini. Bezzaf. Voilà. Ar tufat.